na nkomo we so ehuhia ye je ani ne ekrakra osika no bi na ye de ye njapade se be ya daach no ye benya ba bi panso e de yeti ato nti Heart Builders Heart Builders for na abaye obapa Eunice head of marketing emejumekuo yi waba o de ba bedi ho enkomo mu de omoton sa sisi dan tonton sa se ho ne ma adansi hu ne ma nyina obapa no peye mo ache na bibia boko de adwuma mu kwasai adwuma mu kwasa obapa adwuma mu boko nya distracted enkoya ni mungo Heart Builders. We are the future planners. No. And then the first time will be 80 din okra. Okay. The more dance here say by the time you big no be jina wodan echi ebo. With us. Me fa cha na pe de mi chia na mi chia adofon so a ehwe yen anape. Na anape de se wuti yendin a ye frɛ Heart Builders Real Estate. Na wo hwehwɛ yen a baby a ye wo ewa ashaiman. Ashaiman kro kakraka no baby bi e frɛ ho kaketo ana Old Mandela Park. Eho na beba beto yen se ye wo ho. Na ye di edwumadi se ye ton nsase papa manso eni ho. Ne ensuo ne akane a eben de enwuma ekuo ahoro ewo ho. Recreational centers nso ebemben na afi langas nso enkobro na ye wie nso a ye de eho akade aka ho na pese wo si wodan nso a ye betumi aboa wo esi wodan no se mpota asase wo ye ho wanto wo ye ho ye beboa na wasi wodan no enso na me de twam de na me ninkan enka se Ghana manta ye guso aye di na watri ye ka Yesu amane hu no ye guso awo ye promotion no emu ye promotion no eguso de ya 32 weeks ni enti se afe na wote ye nka promo no ebi ewo ye nsase no ba bia wo na mebuboi ebi ewo Kwame Anes no me pa cha ewo Shy Hills Kwantempone so eye aflawo kwan akosomo ekwan na afe anase efienya kwan efienya de em se wonim ho enti wuti efienya ofi efienya pe na wo Monkey Sanctuary ana Michelle Camp Gate training school no unya apa ho apa na chese Monkey Sanctuary ende ekwan a wo na ema ende na nkasa be na kwan no ho unya afi ende ne ho pe na chese wo koya nsase no eso ewo Kwame Anes eye promotion land ye wo bi nso ewo dawa eno nso eka promo ne ho enti dawa no nso ewo aflawo kwan no anadan ekwan unya epa Central University Dr. Menson Table the school pon unya pa ho a pass about 20 minutes to 30 minutes time no na wadu dawa eno nso eho ye kama eho area no ena eye proposed site for airports nti me pa cha obaji bi wo ho a ebeboa promo no ne bua ya 20,000 Ghana cedis minim sa wuti ni ye 20,000 pe nti 20,000 obi de ye lunch Ghana month obi de ye ne ho ye just one day pa beje japade de manso ne ho na afa be wu sika nso mpo amount promo de no eno no ye 20,000 Ghana cedis 70 by 100 the plots nti wo ba se wo pete Kwame Anes wo pedawo na ye twa promo de ni bia ma eni kasem ene se month we ye Ghana month na yen si wo odi ni birthday enti yen sa senkae na enye promo no eno so oba betobia busumi ye mu aka o china pene ye fimu unya betobia ye 3,000 efi so e de amount yen bo no ebi eye 30,000 Ghana cedis 35,000 Ghana cedis and 50,000 Ghana cedis. Me fa your numbers and to drama mutie yen so motimi apeke na mafre yen numbers abetimi afre yen e wo so wo be bia social media platforms so benya yen no e 0540 226 276 0540 226 276 and 0593 266 612 0593 266 612 Monfra yen gidigidi sisi a na monbeji promo land ye land no ebi wo Shy Hills
Shy Hills no ye wona hodro be ye miensa enan ewo ho ne ye wo bi wo Ningo Pram ye wo bi ewo Chopoli so wonim Chopoli e ho na ye proposed site for airport no eben dawa eben Ningo Pram de no eben Ningo Secondary Technical School ene ne de animoshara ewo kwan ho main road a efim wo Pram a eba na fe Chopoli de no so mede nkan ka kire ho de je say airport for ma mo pese mo ye airport residential people no ba cho momra ho mombra na mombeji bi ewo dawa ye promo de no sikatua mo no promo de ande ye tua no outright 20,000 Ghana cedis asasi mu 70 by 100 so between the esi abro san be ye miensa enan ewo so wanya full now per half a promo de no 10,000 Ghana cedis fabeji half plot ye wo 35 by 100 wo ho ye wo 50 by 17 so ewo ho enti wo penu bia na se wonya bi nipa bia wo bo bra bia se wonya asase ede eto ho ebo wo bra wusi wudan wo de ye japade wo de hwe nchirima wo de boa wankasa wo eno nti wo pe bi dia eno ana ya ka akire wo no wo fa ye numbers ewo 0540 226 276 ana 0593 266 na ofa pe ma mo hwe yen nyam betimi afa na ma frɛ yen se Facebook na wo pe o se Instagram o TikTok o mpacha no de onya agba koma ka ho a Heart Builders ne so beto aso ama na nkomo bi apese oni yedi no na woni yen edi ye wie asase na na kyese ye kɔ ye ho nneoma ye wo nneoma ye tonton eye building materials inti de wo pe no me pacha o frɛ yen no aka se wo pe we ye wo polytanks ye wo anwea emoba ene cement ene nneoma aka udisi dan a ebeyeye eni kansam ne se eno so yetimi free wo free ni kakra te se wo free asase wa benya japade wa benya ho nneoma yen size na nneoma ne wo ho no so ben asase no enti wo ta transportation no e wo fom nya de ye o ha okra na ye de akwa akogu ho e de ama eno enti wo pe edan si ebesi wo dan so amawa me paucho eno ho nhyehyɛ nso ye simple udi nkan ebeto ase ye hwɛ wo plan a wokuta me pe 2 bedrooms me pe 3 bedroom 5 4 na fe ya ye estimate no wetu mu 30% na no so we free nkakra na ye si wo dan no e de ama umpe we na wo pe den unya ne ba bia je say Heart Builders Real Estate a ye boa Ghana na ye boa wo wa hyehyɛ wo da ache kama ye numbers a wo be frɛ yen efiada ebe minim se eye Holy Day, Holy Friday, Good Friday. Good Friday. Me pa acho me menda so kan ho. Ye Heart Builders for no. Ye ko site if you ada ne me menda bia bi. If you ada ne me menda bia. Apart from that so ye ko private visit. Eno no nde che se wo betua kakra. Ne if you ada ne me menda ne de eye free wuntua hwe. Na baby a wo pese wo kohwe no se promo de no na pese wo kohwe o se normal ones no so a enye promo no na pese wo kohwe o baby a wankasa wo pese wo ye japade no na wo de boa wo ho de boa nchirima no na wa befo ne car ehe na meko Ningo Pram me ko Chopoli me ko dawa me ko te kwa me anes ni a kire ne car na wafo ofu a na de wa kwaba wo ba anes wani age ho an wani nso baje ho esan se anwea land and nsuo ta yetimi koso ebi mo nso timi koye o madwuma langa asembro na afa obetumi aye wadwuma enye waterlog areas a obetumi aye wadwuma sa obehia ye fiada ebei memenda ebei anapa 7 ewo Ashaiman Kaketo Divisional Police Headquarters opposite fire number C unya bedu Ashaiman na wafrey wo se me ko Old Mandela Park ana me ko Kaketo a police station divisional police station na so ye ehwa na ewo kwan ho nti wo fa number na wa frey o frey pe ye beje wo so na wa hia ye ewo ho na ye de wo site wa kohwe na wo de aba na fe wani age ho ya nsase mu no wugusu a wutua no utimi koye wadwuma wugusu a wutua utimi koye wadwuma wunya ne ba bia me pa cho be fa ye numbers na frey ye na bra ya so ye ewo Heart Builders Real Estate. Your numbers no go so 0593 266 612 0593 266 612
ana 0540 226 276 0540 226 276 nyame ya adom a isei che obi ade se de ye Yesu a cheye no che obi asase papa bi na ne re nso mfida se wo de che o maame se wo de che wo ba se wo de che wo yere se wo de che wo kun brabe ye ne sa na mbua ebusua ne nyina na obi anim nye sre nyame ya adom a ye behwe wanim se obeba ye de wakwa akwhwe ya se ye ahoro na ya boboso no that's saying Eunice no Hat Builders for na yete on kana Hat Builders real estate. You don't want to say papa.